Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Jangan lupa like dan subscribe dan share ke sosial media yang kalian punya. Jangan lupa klik tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Selamat menonton, enjoy. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Dan kali ini saya berada di Kabupaten Wajo menghadiri undangan resepsi pernikahan sahabat atau saudara saya, Muharram. Terus saksikan video ini. Let's go. Nah, halo sahabat subscriber di mana pun berada, semoga sehat selalu. Saya juga sehat supaya selalu upload video. Dan saat ini saya berada di pesisir Kota Sutra, Kabupaten Wajo, Provinsi Sulawesi Selatan yang bertetangga dengan Kabupaten Soppeng. Dan saat ini saya menuju ke titik lokasi di mana acara resepsi pernikahan Muharram dengan pasangannya atau jodohnya ya, Suci. Orang Sengkang juga. Dan ini jalanannya cukup mulus ya menuju ke sana, teman-teman. Nah, teman-teman, itu di depan sudah terlihat tenda terowongan pesta adat pernikahan Bugis Kabupaten Wajo. Parkir dulu, guys. Nah, teman-teman, itu kalau di Kabupaten Wajo beda dengan Kabupaten Soppeng. Kita dijemput dengan namanya mabbosara. Artinya kita makan kue dulu sebelum makan nasi. Alhamdulillah, sininna pappangekku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ripatarakkai tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nato pada mannemu engka rialang ajjappa-jappang, addisi-dising, asalewang, asagenang teppe. Nato pada engka tarakka mabbakkasa pole ri bola tudangenna botting makkunraie tuttu salompe uddani mattekka ri sefe-sefe minasa mola allete paddennuang. Makkatenni ri welareng teppettu maddampe massengeng ri tana asalamakenna botting buranewe. Pura pasiruntui tongkona bunga rosa tepu tabbakkae iwenni tennapodo alena anakki kedua mempelai mancaji keluarga yang sakinah mawaddah warahmah nyawa lawe kuburu papasarangi. Tennapodo sininna pangantarana bottingnge narenreng maneng parakkusenna sininna anak daranna laloi lettu kumenyehe. Amin. Tennapodo mattuju laleng sininna jama-jamanna kalloloe ri lalenna barugaewe. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacoereng di matu bersalama ri matu ri sorimonina Puang Allahu Ta'ala. Riolo denapa kualangi ada papparengngerang lao ri alena anakki kedua mempelai makkoto berdi maneng nennia untuk namabbicara ero. Pura napabbakelekengngi tomatoanna botting buranewe. Makkedae upalengengngi dua pale limakku riolo alebbiretta maneng sininna sumpulolona botting makkunraie. Kammana ri wettutta mappammula mabbaja-baja laleng mammanu-manu menre'na duta mallinota wettunna adaewe. Wa natubu ilaih. Sabar ko nak, bayangkan engka bapakmu na hadir, nak. Nastaghfirullahal azim. Wa natubu ilaih. Aja na malla perlu ko mama na calalena mitu na niga na lo perlu ko tanai bila. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya, Nak. Ya, Nak, sabar. Selamat bergabung semuanya. Sehat-sehat semua. Iya. Kita undang. Tambah-tambahi. Jokka.